Smoking causes cancer. Consumption of alcohol is injurious to health. Be safe, don't drink and drive. Belai no wana ma singsa sinaro mangpleka sei phaika sangkok tamane bisingtei saiman ka tini Khumulwng am chaiwa belai no watei Nokbar Kotor phaimani bagoina Auto Malkhung Buphang Kotor ma baiwi klaiwi khorok sani deramani mangpleka sei phaika tai oro jagani lahar ni je current buduk rok chowi druk drak chowi thangmani maikon khorok sa Auto Malkhung bai hai ka bor sakabo buphang klaiwi belai ni sago dukhom manmani Khumulwng am chaini mangple belai ni kotor nai negati choyakri dofani TV Time sang aro ugo phaimane tahna kisa deo phaiman ang rijab kisa phainai barong pai ke phainai tipi phainai bathang drop rek second drop hakan kere khana mana ya golang nokana nokoni mala sang misingon ko khatam borok da dukumangka borok kisa dukumangka biseng sakati kisa se biseng phaigan borok bising kamani kartam kartam masa nokajak te mang bisingon dada kajak dukumangka tam dukumangka bokrok simit phaiga bising ko taw borok hospital Khumulwng nok borok ni family nok misrang mujani taw borok khane ni hini no kono complain ba karen depan phone klaja kajing aron paran dara sangno kono kaya complain he mana nang auto sal ni bung tamong kamu romes depan